Ora viva pessoal, ora viva. Hoje na lado sta Teresa, um di kes rostu di batuku e na cidade de Praia. Uh, Teresa, como está? Tranquilo? A mim está bom. Dan conta Tarrafal muri que está. Tarrafal está lá. Hoje de cedo arma cai uns brufinha. É. Está animado por aqui. Graças a Deus. Deus estará no chuva, água de sustento para morrer e alegria de camponês. Teresa é natural de onde? A mim nasci na Flamengo, criado na Órgãos. Minha mãe é lá de Calheta, quando que desembarca, faz casa lá Ponta Verde, Calheta. Ok. Agora deixa eu fazer uma pergunta, mas Teresa está saber respondendo. Qual que é o primeiro batuco que chega na Teresa? Primeiro batuco que chega na mim era e jardim que no baba festa de jardim. Depois no sei de jardim no aniversário de de grupo de Marina Vaz lá para 2 de julho. Dia de lá no bem vai casamento, no sai de casamento, no também no dia quando começa já batucos de campanha, no sai de campanha, já no vai quintal da música, quintal da música nos casa. Aquela senhora tem uma grande consideração para ela e já de lá já não fica a chamar tudo cabo, já e viagem e tudo cabo. E, ok, gosto que ele pergunta, onde que batuco ia levar a Teresa no mundo? E batuco levantou cabo. Já vai França 12 vezes, já vai Holanda 5 vezes, já vai Argélia, primeiro país é Argélia, depois de Argélia, de Argélia Dakar, Dakar, Canárias, Luxemburgo, Portugal e Holanda com França e Flá e para o eu onde no no Cadura ali também vai Açores e então agradeço para mim, mi batuco foi um, então foi um luz que vem para mim. Para mim, na altura não fazia para nos divertir e nós nós com nós na nosso vizinho para nos divertir. Mas alguém fica ouve, já bata chamando, bata gosta, não bata bem, me já para falar o prêmio já ganha, já ganhava canto, já ganhava canto certificado. Ainda de ali, é da rainha de finação na parte 5 de julho, ganha três prêmios. E Jambai CVMA ganha melhor batuco Cola São João na 2012 e também no já tem doceria no mercado e já ganha também e na ano de 2021 ali torna ganha CVMA e melhor e batuco tradicional e me está contente está feliz para tudo quem é que está seguindo atrás que está seguindo comigo e a esse amor minha cresceu e sempre a minhas amores conhece cresceu nunca está trocando nem com diamante. Uau! Só lá na casa, certamente, nós ouve algumas música dessa mulher, um voz conhecido cá no mundo de música na Cabo Verde. Uh, Teresa tem uma música de boa que está falando de forma batuco, onde que você bate uma mulher na casa, uhum. que vou bater para batuco, onde que o homem está saindo com o nós está discutindo um bom prosa É, é. para peito de casa. Ah, é, aquele... Aquele, aquele coisa de batuco, sempre, é, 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 é difícil levar mulheres para, para grupo de batuco, uh, sabendo que tem aquele, aquele, epá, aquele confronto de da casa que está grechado, que é assim. E sim, na altura própria canto que formava, uhum. e tinha um senhor que nós é amigo, e, e chamava Pinto, uhum. mas dura que sei que ele mesmo que encanta. Okay. Mulher gosta de ainda gosta de amor. Mas menino falou assim, Teresa, vou e e esposo tranquinho, quem é que ia saber a chaveta, o outro já vai aprender, mas já tá estava que ia saber o jeito assim. Eu falei, tinha uma joia. E se irmã, que tinha uma merinda, falei assim, tinha uma joia na batuco, mas boa joia, agora tem que ir a pedir pinto. Então, bem, bem acha pinto, e só tá fazendo assim, olhei, chega e falou, boa tarde, pinto. Eu falei, boa tarde, falei, benção. Eu falei, benção. Eu falei assim, não sei o que mesmo fazer. Ele falou, Zé, eu falei, bem pedir mulher de nho, e para não entrar na batuco. Eu falei, cruz credo, minha mulher, o que tá bireta, minha atrás. Então, foi, foi difícil formar um grupo de batuco assim? Sim, para morrer. Pronto, tem um monte de discriminação para morrer. E tem que alguém tá uma batucadeiras, meio desocupado, uma batucadeiras. E esse que tem marido, certo? Me quem que casar, porque alguém chega na minha perguntando. Não, a nós também ia jogar, ninguém, ninguém nós que tem marido. Falei para morrer, ah, o marido que não marido, sim. É, é, é representação de cultura, que está na batuco é, é um alma, é uma que está fazer cultura vive. Não, batuco, batuco pamplau, uhum. a mim não considera batuco, a minha bandeira que está leva onde que está bem. Undi ki N ta bai, batuku é nha bandera. Si kre grupu ka bai tudu, purki é difísil pa grupu bai tudu. Nu tinha un konviti pa Alimanha, li ma nu ka txiga di bai, pa un ba i San Joanina, disfili la na Açores i San Joanina. Dja kantu ki N ben nu tinha karta dentu, mas dja fui dja riba d'ora ka ta daba. Mas é un prazer di N leba nha bandera tudu kau pa N mostra nha tera, kel ki nu ten, kel ki nu ten dentu di nos tera. Batuku é alma di un kauverdianu, é liberdadi, ka si? Batuku é liberdadi. Ya, é é undi ki sta maior parti di mudjer na kultura dentu di Kabu Verdi. I pamo ku ta odja asi, pamo pamo ki ten isu, undi ki ten midjor maior prizensa di mudjer é na batuku, pamodi? É pamodi ten txeu omi ki gosta di batuku ma e ka ta sabe infrental. Pamodi so es odja omi na batuku es ta fla si, na el é pa txitxa. Ki otu é otu não é kazadu tudu tudu kazadu mi tinha N ten 4 batukadora oji es ka sta li un sta na Santo Anton otu sta na Lisboa kel otu sta na Fransa i 2 sta na Lisboa i mas argen dja kustuma txiga ki fla eh i el tanbe ka ten mudjer N fla eh si bai ta ki obi N ka sabe si nhos ta pasa sabi go. Fla splikanu kes diferensa dentu di batuku nu sabe ma ten finason ki tanbe ten txeu inprovizu dentu del. Sim. Uh, e bo, e bo forma de, de atua? Ta acontece talvez improviso na, na palco? E, e finason tem tem aquele que bu tem que prepara uhum. e ti que bu encaixa pa pa molha. Minha afinação é nta cantal com conteúdo. Uhum. Nka nka ta cantal só pa fla já canta afinação. Não. Tem que saber e kuzê ki N sa ta kanta, ki kel algen ki ta obi, e ta obi porque é un mensaji ki bu ta manda. Ami, pa N fla-u, N ten serka di 15 finason. N dja N grava restu, ma ami restu inda N ka grava i N sa ta spera oportunidadi pa N grava-l. I finason é un kuza, ten kel ki bu ta inprivisa na palku go. Ten kel ku ta inprivisa na palku ki bu ta, pur izenplu, dja bu odja un algen, bu ta djobe kes letras bunitu pa bu kanta-l, kel é otu kuza. Mas propi finason é pa bu trabadja-l, finason é pa bu trabadja-l. Nton, é ka tudu algen ki nase pa ser un finador ô un finadera asi. É kuza ki alvês, epá, alén di don, tanbê ten kel didikason tanbê. Ten kel didikason abo i finason é un kuza finu ki é ka tudu algen ki ta kanta-l pamodi ten txeu algen e ta kanta finason ma e ta kanta finason rabendadu. Kel ki dja fazeba e ta tra letra, e ta inventa di sel. E ta tra, e ta, e ta, e ta kanta kel ki dja obiba, e ta insaial e ta kanta. Ma mi nha afinason ki N ta kanta é di meu ki N ta faze desdi komesu ti fin. Sin. Nton pessoal, sima nhos odja nu ten li Teresa na YouTube nhos ta atxa si trabadju. Si nhos kre odjal na konsertu na nhos lokalidadi nhos prokura si kontatus, nhos txiga nel i sertamenti el ta anima festa. Alén di sta na palku tanbe nhos ta anima festa di di kazamentu. Ah no no nomi, nha nomi N txoma si. N txoma-m kudi. Ami é kazamentu, é batizadu, é aniversáriu. N tene aniversáriu pa N bai dia 27 la na Txadinha Baxu. N tene kinta-fera, kinta-fera N ta sta na Batuku li na Kebra Kanela. Da nomi Kebra Kanela na? La Seven, un abrasu pa kel i argen ki konvida-nu. N ka sa ta odja kenha, ma e txoma-m onti e fla-m dja nu sta konfirmadu, dja sta na Facebook. Ken ki krê ba odja-m kinta-fera i 8 ora nu ta sta la. I tanbe N tene i Poial di nha Mita Prera, ki dia 28 N ta sta na Spinhu Branku, na Poial di nha Mita Prera, Poial di Finason. Kenha ki ten gana di txiga na nos tanbe pa odja finason, N ta kunvida tanbe si atxa oportunidadi di odja-nu, N ta agradese. Uau! I batuku en termus di valorizason, valor, kuzê ki bu ta odja? Bu ta atxa ma é un é un jéneru dentu di Kabu Verdi ki sa ta ser txeu valorizadu? Oji nu ten un dia nasional di batuku, mas en termus di tributu, en termus di valorizason, ma ku ta odja? I pa N konta-u verdadi, un bês N sta kontenti, sikrê tudu ka sta dretu, mas N sta kontenti bu sabe pamodi un bês e ka ta ligada, un bês batuku ka ta ligada, un bês batuku si bu bai kazamentu, si ten kazamentu ki podu batuku i noiva ka ta, ki dadu konta e ka ta kazada. Nton purtantu, i oji nu tene liberdadi di batuku, falta txeu pa djobe, falta txeu pa djobe, mas N sta kontenti pamodi ami i pa N fla-u verdadi, N ka ta fla ma N ka ten di kexa, mas ami dja N ser rakonhisidu i dja N fazedu ominaji, N sta pa N fazedu. I N ta agradese tudu kenha ki kontribui pa nha rakonhisimentu. Pa nha rakonhisimentu. Mi N sabe ma prontu batuku txeu argen ka ta panha-l pa pô-l, mas ami N ta pô-l na linha di frenti. Ami N ta pô-l na linha di frenti. É pa nu djunta pa nu pô-l riba la. Sim, pa tudu kenha ki pode pa djunta batuku pa susti, pa djuda pamodi mudjer é un grupu di mudjer. ki ta infrenta txeu difikuldadi, ki ta tra kel ténpu pa faze batuku, pa anima nos povu, pa leba nos bandera undi ki nu atxa oportunidadi. Undi nu atxa oportunidadi, nu ta leba nos bandera. Ami N ka ta bai stranjeru pa N fla si, nau, N sa ta bai stranjeru pamodi N sa ta bai fika la, N tene gana bai stranjeru. Mi N ta bai pa N ba leba nha bandera, pa N bai pa N ben, pamodi mi N gosta di nha téra. Agó, na ta finda, da-nu un finason ki má bu gosta, Teresa. E ok, nton nhos pa minis nhos nhos prepara oi pa N kanta. Minis nhos ben responde nfinason. Ok, di la es ta responde. Nhos ba ta responde, nhos poi txabeta na perna. Mudjeris txabeta pa finason. Oi ia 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 É na kel bes di tenpu antigu. Ami nha kaza é finka pé, ami nha kama é modi bodi, Kolson stera ku kankaran, ma nha basia era piniku, ami nha pratu era testu, N ta bati ku sabon di tera, nha agu freska era di poti, nha kusinha pedra rodiadu, N ta sendeba kandia di purga, é na kel bes di tenpu antigu. É na kel bes di tenpu antigu Nha genti N ka konxeba marka Ma nha sapatu era sanbarku Ma nha bluza era di xitra Saia rusinha ku rosa matu Ku nha panu karberu lopi E ku nha lensul nha pilota Galu ta kanta buru ta sura Era sinal di marka tenpu N tra midju d'agu N po na pilon N ta pila N ta fase kuskus Kel kuskus kenti ku kafe Minis sintadu ta bati boli Pa fase papa ku tenteren Omi ta toma inxara baladera Pa koba koba-l simentera Kel bes mundu era fartu Txuba ta txobe agu ta kore Kumida fika na ladera Dispensa xeiu tudu kusa Ku porku gordu na txikeru Kabalu bon na manjador E ku boi gordu na kural Pa N ba tra pitxi pila kana Oh ia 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 E na kel bes di tenpu antigu O ki txiga maré di tardi N stura loru N fase tabaku Ka N kansabi na tabakeru N ta xintaba N ta txapa kalsa Rodia mininu N ta konta stória Ke stória lobu ku xibinhu Ke kantu N baxa la du ramu Ki N atxa ratu na kustura Lagartixa ta fase renda Ponba ku golfinhu na kabesa Korbu kalsadu na kasa Makaku xintadu pe un riba di otu N atxa baka ta mara modju N atxa kabra ta kubri kasa N atxa karneru ta fulha modju É na kel bes di tenpu antigu Oh ia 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 É na kel bes di tenpu antigu É nos ki é tradison di tera É nos ki txoma mula brabu É na kel bes di tenpu antigu Era kel bes, era kel bes Era kel bes, era kel bes Era kel bes, era kel bes Era kel bes, é na kel bes Era kel bes, era kel bes É na kel bes, é na kel bes Era kel bes, era kel bes Era kel bes, era kel bes Era kel bes, era kel bes Ih! Ma! Nhos kunpanha-m Gaieta, São Miguel. Obrigado, Teresa.